He kaupapa motuhake kua roa nei e whakaako ana i te reo Māori ki waenga i ngā hapori o te motu. Engari ināianei kua tīmata Te Ātaarangi ki te whenua o Poipiripi, Ahitereiria. Ko te hiahia a ngā uri Māori e noho mai ana ki reira, he ako, he whakapakari anō hoki i ā rātou pukenga reo kia kore ai e ngaro. Ka pai. Tīmata anō. E hia ngā rākau? 16. E hia? 10. Tangohia kia kotahi. Whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. Ngā kupu a Ngoingoi Pewhairangi e whakatinana nei ki Ahitereiria. Whakarongo ki ngā ako. When we had the opportunity to join Te Ataarangi that was um, That was just for us a, a realisation like yes we do want to be here, yes we are proud of our, our reo and our tikanga. 30 ngā tauira kei te ako i ngā tohutohu o Te Ātaarangi hei whakapakari ake i tō rātou reo taketake. Tangohia kia kotahi, kia rua. Kua tīmata noa atu te kaupapa nei ki Poihākena, koinei te tau tuatahi kua whakahaerehia ki konei ki Poipiripi. Ka mau te wehi. Ka utua ngā tauira nei hei ako i te reo Māori mā Te Ātaarangi. Heoi hei tā rātou, he whānui ake ngā hua i te ako i te reo. It was 500 for the year and that included Oh. um, and all of our wānanga um, to help pay for the rooms that we use, um, the resources. Whakawhanaungatanga, kia tutaki ai Māori ki wāhi kē. Ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. Hurihia! Ko te nuinga hoki o ngā Māori nei kua whiwhi mahi ki konei, kei te whiwhi utu nui anō hoki. Engari kahore he wāriu nui ake i te mōhio i tō rātou Māoritanga. A ētahi he tino tauhou ki te, ki te reo, āhua tiotio o rātou me te whakahua i ngā kupu i te tīmatanga, engari ināianei he pai, he pai te rere o te reo. Hei te tau e tū mai nei ka whakawhānui ake ngā karaehe nei nā te tokomaha e hiakai ana ki te ako. Irana Smith, Te Karere.